Rengrengan Satres Krim Polres yang jur, nyerek pelaku limaan anu ngoroyok korban tepika korbanan nandangan tatu parna. Di Namprona, gebaluka reta kejadian korban nandangan tatu anu kudu dirawat secara medis di rumah sakit. pelakuanwalrogahala di Kampung Cibodas, Desa Gunung Sari Kecamatan Bojong Picung Kabupaten Canjur di dicekrengrengan satris Keore Canjur. Etak kejadian temmu watif balas dendam Ka korban, Laaran korban cek para pelaku cenakung Singalakonan H Nu sarupa sawwatera tahun Katompernaken. Ke Tineeta kejadian Panroga Late korbanrendangan Tatuparna Tepi Ka Kudu dirawat intensif di Ru rumah sakitkit Canjur. Pol Canjur AKBPS Har Konia Wadesken Takasuste Kaguardomasar karena laporan polisi Anuka Tampa tanggal Februari 2024 Sa Luna petugas tisa Treki Polre Canjur ngalakonan penalungtikan Turta bisa menggihan para pelaku. Korban inisial AR mengrupa Baturna para pelakuan upada pada anggota perkumpulan motor anuedda. di pelakuan 5 anai seorang Lina masih buron. Pihak polisi mepelingan KDPO sangkan lewi hade masyarakat diri batan jaga nadi cerak petugas. Kelompok motor yang berbeda dan sekaligus mengklarifikasi terkait motif daripada peristiwa ini. Murni adalah balas dendam yang tidak ada unsur politik atau apapun. di itu perusaan juran desken yang pihakna mual asa-asa ngalakonan tindakan tegas terukur kap para pelakuna begitu nah wajar Opama pelaku Milan pas sadis pihak nage bakal ngalakonan tindakan tandas para pelaku ditian Pasal primer hiji 70 ayat 2 kelawan ancaman hukuman bui maksimal sarapan tahun serreken subsider pas tilu 5 hiji ayat 2 kuhp Junto 55 ayat hiji kalawan ancaman hukuman Bui Sali Lalilana 15 tahun. Heri Setiawan, Bandung TV.